Teh. Jhâ' sakèng kakè soghi, kalakowan bhâghus apa sè èlaksana'aghi? Abinè polè. Yâ, mon kakè abinè polè, ta' harus soghi, makè engko' padâ, Teh. Wah, sabulân ta' soghi, abinè duwâ'. Terros, sè ta' nyangka kakè nyapa? Soghi rè bânnya' macemma. Bâdâ soghi rèya dalam konteks psikologi dan sosial. Bâdâ soghi, soghi atè. Contona, Teh? Contona bânnya'. Agak sabar menghadapi cobaan, sosialnya tinggi, suka tolong-menolong, berinteraksi baik, berprasangka baik terhadap siapa pun. Intinya, mereka luas hati, tak pernah iri dan dengki. Jiyâ intinya. Terros, soghi sè nomer duwâ', di dalam konteks apa, Teh? Soghi sè nomer duwâ' rèya dalam konteks ekonomi atau harta. Mereka yang tergolong dalam konteks rèya, mereka bergelimangan harta. Bânnya' mobil, bânnya' sawah, bânnya' toko, usaha di mana-mana. Ada yang terpenting satu. Apa jiyâ, Teh? Bânnya' binè. Iyâ, mon dâ' iyâ, Teh. Engko' atanya soghi sè nomer duwâ'. Mon kakè soghi pèssè, kalakowan bhâghus apa sè èlaksana'aghi? Iyâ, pagghun. Sè partama rè abinè polè. Sè nomer duwâ', mon ko' bi' Allah rèya ètakdirraghi bânnya' harta, bânnya' usaha, bânnya' mobil, bânnya' istri. Sèngko' rèya bhâkal abângona jhâlân, atau mabecce'a jhâlân, atau ngaspal embong, embong sè rosak, sè maso' dâ' so'-poloso' dhisa, sè maso' ka pong-kampong, bi' engko' èpabecce'a. Mon parlo jhâlân, ro, sè dhu-dhujhu romana kakè, ro, bi' engko' èaspala. Èpasampè', èpadâpa' ka dâ'-kondâ' ka romana kakè. Dâ' iyâ. Bâ, mè' pas jhâlân, Teh. Kan bânnya' sè laèn. Membangun, membantu anak yatim, Betul. membangun masjid, Betul. membangun pesantren, ya, dan lain sebagainya. Iya, betul itu. Iyâ ta' arapa, asli iyâ ta' arapa. Cuman iyâ, mon can engko', mon abângon jhâlân, arè kebutuhan masyarakat luas, bahkan manfaatnya dirasakan oleh masyarakat luas. Mon parlo, bânnè karo kèng dâri kalangan manossa, sampè' ka kalangan hewan rè juga merasakan nikmatnya, merasakan manfaatnya. Padâ noro' bhunga. Sènga', monggu cacèng amènsot kalosodhân mon nemmo embong nyaman. Maso' akal, embong iyâ keperluan umum. Iyâ. Kadhâng orèng sè dengki bân sè iri ka kakè, ro, padâ noro' lèbât. Betul. Padâ. Cuman sayang rèya, engko' bân kakè rèya ta' tergolong ka orèng sè kaya harta. Engko' bân engko' rè ghellâ' rè karo angen-angen, mon soghi. Dâ' iyâ rowa, mon soghi. Padâna mèmpè di siang bolong rowa. Iyâ mèmpè engko' kèng ta' tèdung. Berarti ta' pantes mon abinè duwâ', Teh. Ta' patot. Ta' patot abinè duwâ'. Sèttong wala ta' èabi'. Dina sokkor bhâi ka Ghustè Allah. Siapa yang bersyukur akan ditambah nikmat. Dan siapa yang ingkar akan mendapatkan siksaan yang berat.